Yfirvinnubann hefst að óbreyttu hjá flugmönnum Air Iceland Connect í næstu viku. Þeir hafa verið samningslausir í nærri ár. 39 fundust látin í vörubílsgámi í Essex í Bretlandi í dag. Lögreglan hefur ekki upplýst hverrar þjóðar fólkið var, en 25 ára vörubílstjóri hefur verið handtekinn grunaður um aðild að málunum. Geysileg rýrnun sjóðsins Gamma Novus vegur þungt í ársluta uppgjörum TM og VÍS sem birt voru í dag. Þau töpuðu tæpum 0,5 milljarði á sjóðnum. Framkvæmdir við breikkun bústaðavegar í Reykjavík hafa verið stöðvaðar þar sem að Reykjavíkuborg fór ekki í grenndarkynningu. Framkvæmdirnar hafa valdið miklum umferðartöfum og áætluð verklok voru um miðjan nóvember. Mennta- og menningarmálaráðherra vill setja á laggirnar þjóðaróperu og vonar að erlendir ferðamenn sæki meira í íslenska menningu á næstu árum. Gott kvöld. Flugmenn hjá Air Iceland Connect hafa boðað yfirvinnubanni næstu viku. Kjaradeilin hefur verið hjá ríkissáttasemjara í 5 mánuði. Flugmenn hjá Air Iceland Connect hafa verið samningslausir frá áramótum. Yfirvinnubannið, sem var samþykkt með miklum meirihluta, á að vera ótímabundið og hefst að óbreyttu á miðnætti föstudaginn 1. nóvember. Næsti fundur í deilunni er daginn áður. 32 af þeim 34 sem greiddu atkvæði yfirvinnubannið samþykktu það. Einn greiddi atkvæði gegn og einn skilaði auðu. 40 voru á kjörskrá. Árni Gunnarsson, framkvæmdastjóri flugfélagsins, segir í samtali við fréttastofu ómögulegt að segja hvaða áhrif yfirvinnubannið kunnað hafa eða hvort fella þurfi niður ferðir vegna þessa. Samtök atvinnulífsins vildu ekki tjá sig gang viðræðnanna. Air Iceland Connect hefur sagt upp starfsfólki og fækkað flugleiðum á þessu ári til að takast á við slæma afkomu félagsins. Flugmenn annarra flugfélaga eru búnir að skrifa undir samninga. Flugmenn Icelandair féllu frá sínum launahækkunarkröfum vegna erfiðleika félagsins eftir Max 8. 25 ára vörubílstjóri var handtekinn í Excess í Bretlandi í dag eftir að 39 lík fundust í gámi í vörubifrið sem hann ók. Ekki er enn vitað hverar þjóðar fólkið var. Shortly before 1:40 a.m. today, we received reports that a number of people had been found inside a lorry's container at the Waterglade Industrial Park on Eastern Avenue in Grays. 39 lík fundust í gámi á palli vörubílsins. Lögreglan hefur enn ekki borið kennsl á hinn látnu eða greint frá kyni þeirra. Talið er að þetta sé einn táningur og 38 fullorðin. Enginn var á lífi í gámnum. This is an unimaginable tragedy and truly heartbreaking. While the nationalities of the victims are not yet known, I have asked my officials to work closely with the investigation, providing all assistance we can in these horrific circumstances. Skömmu eftir fundin var vörubílstjórinn handtekinn. Hann 25 ára norður Íri. Rannsókn lögreglu felst með annars í því að kanna möguleg tengsl við skipulagða glæpahópa. Síðdegis sagðist breska lögreglan telja að bílnum hafi verið ekið frá Sebrugge í Belgíu til Purfleet í Essex við ána Thames. Bíllinn skráður í Búlgaríu en forsætisráðherra landsins sagði bílinn ekki hafi ekið búlgarska jörð síðan 2017. Þó ekkert hafi verið staðfest stöðu hinna látnu kviknar samstundis umræða ólöglega flóttamenn. Þegar flóttamannabúðunum í Calais í Frakklandi var lokað fyrir 3 árum var öryggisgæsla á bresku landamærunum aukin til muna. Glæpahópar leita sífellt nýra leiða til að koma fólki ólöglega á milli landa, meðal annars í gámum og stundum jafnvel fristigámum. Can we just think for a moment of what it must have been like for those 39 people, obviously in a desperate and dangerous situation, for their lives to end, suffocated to death in a container? Vátryggingarfélögin TM og VÍS töpuðu samtals 466 miljónum króna á Gamma Novus sjóðnum að því að framkemur í afsluta uppgjöru þeirra sem birt voru í dag. Forstjóri TM segir að mikla breytingar séu í vændum. TM ætli að kaupa fjármögnuna fyrirtæki Lykil fyrir rúma 9 miljardar króna. Kynning á uppgjöru þriðja ársfjórðungs fór fram í höfuðstöðum TM við Síðumúla í dag. VÍS kynir sitt uppgjör í fyrramálið en tap VÍS á fjórðungnum nam samtals 394 miljónum króna þar af 155 miljónum vegna Gamma Novus. Tap TM var meira.
beintap hjá okkur orðið 311 miljónir vegna Gamma Novus. Hvernig kemur það út þá fyrir þetta uppgjör hjá okkur núna? Það kemur illa út fyrir þetta uppgjör. Tap okkar á fjórðungnum var 250 miljónir. Tryggingamiðstöðin tók þátt í skuldabréfaútboði Gamma Novus í júní, en síðustu sumars var tilkynnt að eigið fé Gamma Novus hefði rýrnað 99%. Þessir peningar sem eru tapaðir eru farnir og tapaðir og við sættum okkur bara við það og vinnar snýst að verja hagsmunni skuldabréfaeigenda. En þið eru með aðrar eignir í öðrum gammasjóðum sem þið hafið ekki áhyggjur af? Já, við höfum fengið fullvissu um það að þeir peningar séu á sínum stað. Þeir sjóðir eru öðruvísi uppbyggðir en Novus segir Sigurður. En mikið stendur til hjá TM því 10. október skrifaði félagið undir kaupsamning að Lykli fjármögnun HF en það lánar fé til kaupa á bílum, vélum og tækjum. Samkeppniseftirlitið á eftir að samþykkja og svo á að auka hlutafé í TM 3 milljarða vegna kaupana. Kaupverðið 9,25 milljarðar og verður afgangurinn greiddur með eignum TM. Þetta næstum því tvöföldun á efnahagsreikningi TM að taka lykilinn. Og þannig að það eru þetta gríðaleg breyting og áskoranir framundan. Reynir Arngrímsson, formaður Læknafélags Íslands, segir graf alvarlegt ef boðaðu niðurskurður á Landspítalanum skerði öryggi sjúklinga. Í Kastljósi í gær hafnaði Páll Matthíasson, forstjóri spítalans þeirri gagnrýni formannsins, að milljarða hallarekstur mætti rekja til stjórnenda mistaka og handahófskendra ákvarðana. Í yfirlýsingu sem Reynir sendi frá sér í dag ítrekkaði hann gagnrýni sína. Hann sagði að Landspítalan hefði meðal annars ekki gætt jafnræðis við umframgreiðslu launa og sakaði yfirstjórn spítalans sem ófagleg vinnubrögð. Nánar má lesum þetta á rúv.is. Framkvæmdir við breikkun bústaðavegar hafa verið stöðvaðar þar sem að Reykjavíkurborg fór ekki í grenndarkynningu. Fulltrúi skipulags- og samgönguráði borgarinnar segir að verklagi verði breytt. Þessa frárein við bústaðaveg inn á Kringlumýrabraut þekkja vel þeir sem vinna í Reykjavík en búa utan borgarmarkana. Síðan framkvæmdir hófust í haust hafa orðið miklar umferðartafir vegna þeirra. Og nú hefur úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála stöðvað vinnuna vegna þess að ekki fór fram grenndarkynning. Eftir því sem ég heyrist þá er engin hefð að fara með framkvæmdarleyfi í grenndarkynningu. Það hefur aldrei verið raunin gert. Það er einungis deiliskipulagsbreytingar sem fara í grenndarkynningu en þarna var framkvæmdarleyfi byggt á aðalskipulagi. Þannig að slíkt hefur ekki verið sendt í grenndarkynningu áður en líklegast býr þetta til ákveðu fordæmi. Umfangsmiklar framkvæmdir hafa verið við bústaðavegi haust. Unnið hefur verið að því að breikka og lengja fráreinina til austurs við hlið syðri akreina á bústaðavegi annars vegar og að breyta göngustígum og setja upp hjólastígi við Háaleiti og Neðstaleiti annars vegar. Áætluð verklok voru miðjan næsta mánuð en Pavel segir að nú verði farið í grenndarkynningu sem taki minnst 4 vikur. Reykjavíkurborg hefur undanfari verið gagnrýnd fyrir skipulagsleysi innum ýmsu framkvæmdum. Þarf ekki að standa betur að þessum málum, bæta upplýsingaflæði og fleira slíkt? Það má hugsa að taka undir eitthvað þessu, en í þessu tilfelli þá hefur verið fyrt kannski þessi vinnureglu sem hefur verið gert hingað til að framkvæmdarleyfi sem eru byggð á aðalskipulagi hafi ekki farið í grenndarkynningu, þannig að við hefum kannski verið að brjóta blaði ef við höfum verið að gera það núna, en í ljósi þessa úrskurðar þá er náttúrulega sjálfsagt að breyta okkar verklagi hérna í frá og að stórar umferðar aukandi framkvæmdir sem hafa áhrif á lífsgæði íbúa við hliðina á fari í grenndarkynningu. Embætti héraðssaksóknar hefur ákært Engilbert Runólfsson fyrir stórfelld skattsvik og peningaþvætti. Hann hefur undanfarið ár rekið verktakafyrirtækið uppbygging á Akranesi ásamt eiginkonu sinni og hyggur félagið á byggingu hótels og verslunarkjarna í bænum. Greint var frá þessu í kvöldfréttum Stöðvar 2. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis segir að opinber fyrirtæki og stofnanir verði að gæta jafnræðis þegar þau styrki starfsmenn til endurmenntunar og náms. Annað sé bæði óeðlilegt og ósanngjarnt gagnvart öðrum starfsmönnum og skattgreiðendum. Seðlabankinn birti í gær samning sem gerður var við Ingibjörgu Guðbjartsdóttur fyrirvarandi framkvæmdastjóra gjaldeyris eftirlit Seðlabankans námstyrk sem hún hlaut vegna meistaranáms við Harvard Háskóla. Gylfi Magnússon, formaður bankaráðs Seðlabanka Íslands, sagði í hádegisfréttum útvarps að samningurinn hafi verið sérstakur gjörningur. Upphæðin 8 milljónir króna auk 60% af launum á meðan náminu stóð hafi verið óvenjulega há. Auk þess hafi undarlega verið staðið að gera samningsins. Hann sagðist telja að samningurinn væri einstæmi innan bankans.
Formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis segist ekkert hafa við það athuga að ríkisfyrirtæki og opinberar stofnanir styðji sína starfsmenn til endurmenntunar. Svo lengi sem að það eru samræmdar reglur, það séu allir starfsmenn jafnsettir hafi jafnt aðgengi að uppfylltum einhvernum ákveðnum skilyrðum, en að það séu einhver sérkjör í boði fyrir ákveðna starfsmenn er óeðlilegt og ósanngjart gagnvart skattgreiðendum er líka gagnvart samverkafólki þessa fólks. Óli Björn segir vert að athuga hvort þingið, þá í þessu tilfelli allsherjar- og menntamálanefnd, eigi að skoða almennt hvort og með hvaða hætti ríkisfyrirtæki og stofnanir styðji sína starfsmenn. Og hvernig að því staðið og regluna séu allar samræmdar og þær séu gegnsæjar og allir séu jafnsettir. Elín Björk, hvað er spáð hvassviðri og snjókomu víða um land? Já, veturinn er genginn í garð og það er bara spáð hríðarveðri hreinlega á norðan og austanverðu landinu. Á morgun gular viðvaranir gildi og betra fara varlega. Það er líka mjög hvasst á suðausturlandi og eins á sunnanverðu Snæfellsnesi. Svo dregur aðeins úr þessu annað kvöld en það má áfram búast í skafrenningi og svona leiðindar veðri fyrir hérna ferðalög allavega. Já, takk fyrir það. En við ætlum að fara norður yfir heiði og til Akureyrar. Veturinn er farin að banka upp á þar. Bjarni Rúnarsson, fréttamaður okkar, gjörðu svo vel. Já, veturinn hann virðist hafa komið hingað norður með hraðsendingu því að í gærmorgun var hér orðin alhvít jörð á Akureyri. Og í dag hefur svo gengið á með hundslappadrífu. Verið er nú ágætt eins og er, en á morgun er, eins og þau segi, gert ráð fyrir að veðrið verði hundleðilegt og svona fyrsta alvöru vetrar veðrið gangi yfir. Hjá mér er Gunnlaugur Búi. Gunnlaugur, búistu við því að verði ykkur vandræði út af þessu veðri? Nei, auðvitað vonum við ekki að það verði vandræði og búumst sem kannski ekki sérstaklega við því, en við erum þá til taks ef þurfa þykir. Verður þann breyttist hans í hratt núna í byrjun vikunar? Já, er allir búin að ganga frá öllu lauslu, trampolínum og garðhúsgögnum og slíku? Já, við svo sem vitum ekki betur, auðvitað náttúrulega getur alltaf komið upp á einstaka óhapp, en heilt yfir er nú fólk orðið meðvitað það er komið haust, þannig að við svo sem eigum ekki von á nátt miklum vandræðum. Hvað með bílaflotan? Það er búið að ganga ýmislegt á dekkjaverstaðum hérna á Akureyri allavega og örugglega víðar. Er fólk orðið vel búið fyrir þessar aðstæður? Já, náttúrulega það gerist alltaf þegar þetta skellur svona hratt á að þetta tekur smá stund að skipta dekkin á bílunum og það eru langar biðraðir búin að vera í dag og síðustu dag og verður sjálfsagt áfram, þannig að það er bara fólk farið varlega og aki miði við aðstæður. Má búast við því að það verið lokað einhverjum vegum? Það er alltaf eins líklegt. Það er náttúrulega í höndum vegagerðarinn að sjá lokanir, en náttúrulega þeir passa sig á því að fólk anna ekki út hinna vitlausu, þannig að fólk bara fylgja því ef að vegagerðin metur það svo. Við fylgjumst áfram með veðrinu og greinum frá því sem þykir fréttnæmt og þökkum fyrir síðan frá Akureyri. Já, takk fyrir það, Bjarni. Stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis hyggst rannsaka verklag ráðherra og hvað hafa orðið til þess að Ísland var sett á gráan peningaþvættislista alþjóðasamtakanna FATF fyrir helgi. Allir nefndamenn samþykktu að hefja rannsókn nema Þorsteinn Sæmundsson þingmaður Miðflokksins, hann sat hjá. Rannsókn nefndarinnar á að ná aftur til 1991. Sérstök áhersla verður lögð á að skoða hvernig haldið hefur verið á þessum málum frá 2006. Formaður nefndarinnar segir að rannsaka þurfi til hlítar hvað fór úrskeiðis. Vegna þess að það er augljóst að einhver misbrestur hefur orðið á því að fylgja eftir athugasemdum þessara samtaka. Við gengum nú sem frjálsum fullvalda þjóð inn í þetta samstarf og skuldbundum okkur til þess að verða við þeim athugasemdum sem þarna komu og vera með regluverki í lagi. Þetta segir okkur líka að íslensk stjórnkerfi hefur verið galopið fyrir peningaþvætti, kannski jafnvel í allan hennan tíma og það er að mínu viti grafalvarlegt og eitthvað sem við verðum að skoða og fara honum í kjölina á til þess að það endurtaki sig. Tvær íslenskar konur voru handteknar á hersetnum Vesturbakkanum í Palestínum í morgun. Þeim var gefið að söka að hafa verið inn á svokölluðu hernaðarlega lokuðu svæði. Björk Vilhelmsdóttir, Tinna Eyberg Örlygsdóttir og tvær franskar konur frá alþjóðlegum friðarsamtökum kvenna voru að aðstoða palestínskan bónda við að tína ólífur í bænum Búrín í morgun. Markmið samtakana er að venda bændur á svæðinu fyrir aðkasti ísraelskra landtökumanna. Og svo vorum við bara búin að tína þetta í svona 1,5-2 tíma þegar að koma skuggalegur landtökumaður
raukt og mikið skerf og í múndæringu og sagði að við mættum ekki vera þarna og við bara skiptum okkur ekkert af honum og við viljum sem minnst við þetta landtöku fólk eiga því að það getur verið svona ofstoppafullt. En svo átti, var hann alltaf að hringja og við vissum ekki hvort það var að hringja á fleira landtöku fólk eða herinn, en svo kom herinn og landtöku lögreglan. Þegar þær vildu ekki afhenda vegabréf sín voru þær handteknar og fluttar á lögreglustöð til yfirheyrslu. Þar voru 12 svona lögreglumenn og hermenn þegar við vorum komin niður á vegi á hlíðinni og við vorum bara sem settar inn í lögreglubíl, ekki með ofbeldi, þeir voru nú að sína okkur handjárnin og svona valdið og með svona töffara stæla, en við bara hlýttum og fórum inn í bíl og vorum keyrðar þarna í varðhald þar sem við vorum í 3 klukkutíma. Þeim var síðan sleppt með því fororði að þær færu ekki aftur inn á svokölluð hernaðarlega lokuð svæði. Björk segir að svæðum sem skilgreind eru svo sé breytt með geðþótta ákvörðunum. Við erum í myndavélar og það er mjög ógnandi fyrir Ísraels yfirvöld vegna þess að þetta ofbeldi þolir ekki dagsins ljós og það er bara búið að skilgreina eitthvað svæði hernaðarlega til þess að koma í veg fyrir það alþjóðlegir sjálfboðanlegar geti verið með svona, eins og þetta er yfirleitt kallað hérna, svona verndandi viðvera. Mótmælt væri í dag í Beirút og víðar í Líbanon 7. Daginn í röð. Mótmælendur krefjast afsagnar ríkisstjórnarinnar. Umbætur sem forsætisráðherra landsins hefur lofað til að bæta hag fólks virðast litlu skipta. Mótmælin hugnast hins vegar ekki öllum. Þannig bað móðir 15 mánaða gamals drengs mótmælendur að hafa sig hæga þegar þau mæðginin voru að keyra heim einn daginn. Og það er vegna þess að sonurinn Róbin væri hrættur við hávaðan til að bregðast við bóninni. Breyttu mótmælendur takt en sá stutti virtist ekki parhrifin. Strangari hæfniskröfu til þjóðleikhússtjóra og ný þjóðarópera er á meðal þess sem finna má í sviðslista frumvarpi mennta- og menningamálaráðherra. Ráðherra telur að menningarferðamennska aukist til muna á næstu árum. Í frumvarpin er kveðið á stofnun sjóða til að efla sviðslistir ásamt því að undirbúa rekstur skrifstofu eða miðstöðvar tengdrar greininni, líkt og er á sviði bókmennta, myndlistar og tónlistar. Þá eigi einnig að skipa sviðslistaráð sem verði ráðherra til ráðgjafar. Ráðherra segist vilja auka fyrirsjáanleika og skerpa umgjörðum sviðslistir á Íslandi. Þessi ríkisstjórn er að leggja mikla áherslur á listir og skapandi greinar, þannig að þetta er svona eitt af því fyrsta sem við erum að gera svona til þess að efla alla umgjörðina sviðslistir. Lilja segir að vaxandi áhugi sé á óperu og því þurfa að finna leið fyrir ríkið til að efla hana á Íslandi. Hún ætlar því að skipa nefnd sem mun skila tillögu stofnun þjóðaróperu. Það er líka ríkur vilji á því til að mynda að efla samstarf á milli Þjóðleikhússins, Sinfóníuhljómsveitarinnar og mögulega þjóðaróperu. Og ég held, svona ég sé það svolítið hérna fyrir mér í framtíðinni að það verði svolítið meira svona menningatengda ferðamennsku á Íslandi og það verði mikil ásókn í þessar helstu menningastofnanir okkar Íslendinga. Í frumvarpinu eru einnig gerðar ríkari kröfur menntun og hæfni þjóðleikhússtjóra. Þar er einnig kveðið á hámark 10 ár í starfi þjóðleikhússtjóra. Ráðherra á enn eftir að skipa nýjan þjóðleikhússtjóra eftir að starfið var auglýst í maí. Að sögn Lilju verður hann skipaður á næstu dögum. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, átti í dag fund með Shinzo Abe, forsætisráðherra Japans. Forsetahjónin Guðni og Elisa Reid er í Japan vegna krýningar nýs keisara. Abe hitti marga þeirra 180 þjóðarleiðtoga sem komu til Japans til að vera viðstaddir krýninguna í gær. Hver fundur stóð í 10-20 mínútur? Heimsók Guðna og Elísu líkur á föstudag. Ein rótgrónasta harðfiskverkun landsins Sporður hættir brátt starfsemi á Eskifirði og hún flytur sig set og verður sett upp á nýjum stað á Borgarfirði eystra. Nýr eigandi segist fyrst og fremst hafa verið að kaupa hernaðarleyndamál. Í friðuðum herbragga á Eskifirði hefur Sporður framleitt harðfisk frá árunu 1952. Þetta var í eina tíð kallað sætfiskur og þessi bitafiskur með roði hefur verið algengt nesti í bíltúrum. Þegar ljóst varð að Sporði yrði lokað á Eskifirði
ákvað borgfirðingurinn Kári Borgar að kaupa fyrirtækið og flytja til Borgarfjarðar. Já, við erum alltaf fyrst og fremst bara að hugsa að skapa störf. Það má nú eiginlega segja með mig og mig vantar ekki til vinnu, sko. En ég ætla að búa til störf fyrir fólk. Það er svo stopu tráefni sem við höfum hérna. Það dettur engum í huga að hreyfa bát hérna í höfninni í dag, sko. En ég held að með því að vera í svona fullvinnslu þá er allt í lagi þó kom ekki hráefni daglega. Það er svo mikið nostur í kringum þetta, sko. Búnaðurinn verður fluttur með, en verðmætin felast ekki síst í þurrkunaraðferðinni. Í vinnslunni má ekki mynda nema ákveðna hluti til að vernda galdurinn. Já, það er náttúrulega ekkit mjög áþreifanlegt, en ég er náttúrulega að kaupa bara hernaðarleyndamál sko með framleiðsluna. Ég ætla ekki að fara að segja þér í hverju það, fyrir fólkið sko. Á harðfiskurinn glæsta framtíð? Já, er það ekki? Jú, er ekki allir að hugsa um heilsuna og hvað er láta orðin í sig. Þetta verður ekki tóllara heldur en harðfiskurinn, eintóm prótein. Kastljós kvöldsins, Einar. Já, við fáum til okkar Gylfa Magnússon, dósett í viðskiptafræði og fyrirverandi stjórnarformann samkeppniseftirlitsins. Hann sagði að samþykkja nýtt frumvarp breytingar á samkeppnislögum væri eins og að láta blauta drauma fákeppnismókulana rætast. Ekki góð einkun það. Og það sé í raun og veru verið að leggja til að fyrirtækin hafi eftirlit með sjálfum sér og samkeppniseftirliti verði í raun og veru dálítið lamað eftir. Nú, Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri SA, samtaka atvinnulífsins, hann eiginlega sussaði á hann og sagði honum að hann væri formaður bankar á Seðlabankans og ætti nú ekki vera að tjá sér svona opinskátt um málið. Við ætlum að fara hans yfir samkeppnismálin, hagsmuni neytenda og hvernig efnahagsmálunum hérna eða atvinnumálunum er stýrt. Takk fyrir það, Einar. Úr Kastljósinni yfir í íþróttirnar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér íþróttafréttir kvöldsins. Karlalandslið Íslands í handbolta æfir þessa vikuna og mætir svo Svíum í vináttuleikjum helgina. Kári Kristján Kristjánsson er kominn inn í liðið á ný eftir næstum 2 ára fjarveru. Þriðja umferð riðlakeppni meistaradeildar Evrópu í fótbolta hélt áfram í dag. Og liðsmenn Toronto Raptors fengu meistararhringi sína afhenta í gærkvöld fyrir fyrsta leik nýrrar leiktíðar í NBA körfuboltanum. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu að til fréttana. Yfirvinnubann hefst að óbreyttu hjá flugmönnum Air Iceland Connect í næstu viku. Þeir hafa verið samningslausir í nærri ár. 39 fundust látin í vörubílskámi í Essex í Bretlandi í dag. Lögregla hefur ekki upplýst hverrar þjóðar fólkið var en 25 ára vörubílstjóri hefur verið handtekinn grunaður aðild. Geisileg rýrnum sjóðsins Gamma Novus vegur þungt í afsluta uppgjörum TM og Vís sem birt voru í dag þau töpuðu tæpum 500 milljónum á sjóðunum. Framkvæmdir við breikkun bústaðavegar hafa verið stöðvaðar þar sem Reykjavíkuborg fór ekki í grenndarkynningu. Framkvæmdirnar hafa valdið miklum umferðartöfum.